Ebbene ragazzi eccoci qua su Rayman Origins con Peppe ciao a tutti ciao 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 Oggi va a passare ho manca un dente faccio un eccezio solo uno ce ne manca e chissà forse sarà in quel diamante dove deve andare ma questo dove ci dovrebbe portare mi scusi eh Dove ci dovrebbe portare questo che oggi ci fai sempre con il narocchio nel diamo a marino? Aia porca Eva Ecco qua oh che è questo Rayman strano? Boh? Egnè io sto guardando il Rayman di una picchiata Ok il murai dell'abisso sii Sii sono qui No niente murai Sii sono qui No niente murai ma che murai che è sto murai oh Che è sto murai E' un calcacusce stasera E niente Peppe che è stato il re del lume Allora è stato il re di lume Oh Eu Battagucce stasera Papawila Un locally Guardacci Mi son caccato le mutandine Mi son caccato le mutandine Ooh underlying Mamma mia I si Ad93 Vi Aspetta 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 come mi fa Non me lo sto Ho una brutta sensazione Andare dopo avanti eh Una botta sensazione Quando vinci insomma la botta sensazione Una botta sensazione Vieni con me Invece si Invece si Invece si Invece si Invece devi veni con me No no Si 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 va bene va bene Boss Ma lui il boss Ma lui il boss Che cazzo è Sturoso O Cazzo A me mi ci va ripartita Avevo fatto un bordello di mostri Madonna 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 Escapamos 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 mutandine mi sono cagato nelle mutande spera calma te calma su, saudo come ti sei messo? oh che cosa stanno a sparticolare? wikibabu ah si spaventano pure pesci BOTTA LA NEVA LUSEPPE FA PAFORA STA ROBBA ah ti mangi al culo vieni ahahahahah vieni che ti mangi al culo che che sono andati? madonna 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 chi mi sa capo troppo vieni con me vieni con me vieni con me vieni con me Dio Cristo puttana leva Puttana, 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 puttana la seconda Puttana la seconda, puttana la seconda Puttana, tua, ed il suo orde Fammi vedere questi mostri Lago Che schifo è No, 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 se vabbè, se vabbè, ciao Se vabbè, ciao Se vabbè, ciao Se vabbè, ciao Dov'è? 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 Che brutto, madonna santa Eccolo, bastardo Oh Ah, ce l'hai in bocca Oh, you can Oh, you can Oh, you can Dai, d'accordo Drago, dai, drago Oh Che fai, mi schifo, mi schifo, da era un gambaretto è un gambaretto è brutto è brutto papà tu non dava sempre è brutto papà tu ah lui cagli prebonus ah finalmente hanno sboccatato tutti i boss per andare nel mondo della pioggia dai papà tu ma è sta volta mi ha salvato la situazione stavolta mazza veramente e vieni a te il bel recetto probabilmente vieni a te vieni a te vieni a te addio ma questo è tutto ci vediamo al prossimo episodio che succede attivazione del portale cazzo attivazione del portale attivazione ok la prossima volta saluta la ronna e se voi ti mutandone e voi ti fanno lavoro